Atin amasa in kan circle leader chunga lawmthu kan sawi duh a. Zawhte upa ta upa nihna vangin duhsakna leh zahna min an pe a, hun min an pe ve a ni a. Enge maw ka sawi ang aw tih chu ka ngaihtuah a, ka lawm viau rualin a chhan chu tunah chuanin kan sawi thu ngaithlatu tur te hi lehkha thiam rual te in ni tawh a, tun hmaa mithiam kan tih ho kha nangni ho hi in ni ta a. Chungte hmaa han sawi tur kha chu a zamawm deuh a, amaherawhchu lehlamah chuanin mithiam bula thusawi hi thu an man chak a, kaihtawi deuha kan sawi pawhin an lo hrethiam a, chu chu a nawmna a ni leh a. Chulaiah chuan naute, thiante, fate hnena thusawi angin an sawi mawlh mawlh te kan tum ang a. Tin, Bible, kan Bible theuhah kan chhiar dawn nge ka hre lo va, Hebrai bung 13 chang 7 kha kan souvenir ah pawh khanin ka dah tel in ka hria a, kha kha in hotu awmdan, ringtu hmasate awmdan la tura min duhna thu a sawi a. Thawnthu pakhat ka rilru khawih deuh tak kan sawi teh ang. Thawnthu ti la thawnthu chu ni chiah lo mai thei a. Bruce Lee hi kan hriat theuh ka ring a. Lenkho, Bruce Lee hi engtin nge i hriat dan? Kung fu thiam ber maw? Martial art thiam ber han tih lai tak kha ka sawi duh a ni. Khawiah nge kan teh? Bruce Lee hian thiam ber nihna khawiah nge lak? Vawi khat mah a la lo a ni. Mahse, khawvela hmingthang tak a ni si a, chuan Bruce Lee atang hian ka sawi duh a ni. Bruce Lee hian vawi khat mah ring chhungah fighting a ti ve miah lo, a dam chhung khan. Eng a ti nge an ti a, hei ring chhungah chuanin rule a awm a. Rule a thil tih hi chu fail theih, tihsual palh theih a ni a ti a. Chuvangin ring chhungah vawi khat mah hi a ti ve lo a ni, a dam lai khan. Tunlaia an tih tam tak hi chu game eng lo mai mai ni tawh maw? Tin, a thusawi ka duh em em chu an interview na khanin amah hian master a nei ve ni. Master chu a nei ngei mai a, master te khan an zirtir thin a. An master te zirtirna ang chauh chauh la thin ho kha a duh lo a ni chuan. Chuvangin master te nen pawh khan inmil lo deuh zeuh zeuh chang a nei a. A chhan chu insual hianin helaia zir ang ringawt ni lovin a hun bi ang zela tih danglam ngai a awm a ni tih kha a hria a. Chumi hunah chuan engtin nge ka hman ang, engtik tik nge ka tih ang tih kha master ten an tih tur ang, an tih ang chauh kha hman thei loh chang a awm a ni, ti a ni. Chuvangin sipai ho pawhin inkah dan tih hi zir mah se, an chan kahna hmun an zir ang kha a practice ah chuan a tak tak thei lo. Chu chu practical a tih theih loh kha a awm a. Chutiang ang chu rawngbawlna ah pawh hian a awm a. Zir kha chu a tha ngei mai e. Theology a in, khutah inzir a, in ti a, a tha a, helaiah pawh min hrilh a, a tha amaherawhchu Bible study te kan pek dawn chuan helaia kan zirtir leh min zirtir tih tur, sawi tur, khatiang tur tih ngawt kha a theih loh chin a awm a. Chutah chuan keimahni kha Bruce Lee angin huaisen takin kan in adjust ve in, keimahni khan tactic kan ti dawn nge, tih dan thar kha kan hmu chhuak ve tur a ni. Chumi a hmuh chhuah thin leh chumi a hman thin chu khawvela chak ber ni a hlawhna thin a ni a. Chulai tak a huaisenna kha, chumi ti tur chuan an master ten an train ang kha a thiam bakah a thar an train loh ang kha, tih dan thar kha a zawng hmu a, chumi taka chu mite nena fighting an tih hunah a thiamna, a chakna thuruk a ni, an ti a. Chu chuan ka rilru kha a hneh a. Chu chuanin rawngbawlna ah hianin kan ti dawn a nih chuan, chuti chuan khati chuan va ti rawh ti ringawt ni lovin, a hun leh a hmun a zirin, mahni hianin hmalak dan tur thar kan neih a ngai a ni tih huaisenna kha min pe a. Kan hotuten min hrilh te kha chu paih tur chu ni miah lo a, chumi bak chu engtin nge kan tih ve thei awm em tih kha kan hriat atan tha in ka hria. Chumi behchhan chuan, kan sawi deuh zung zung mai anga thupui chutianga paper present tura kan buatsaih a nih theih loh takah chuan, Church Manual, Elder Handbook, Minister Handbook a te awm sa, in zir leh a bua in kawl sa a kha vawiinah chuanin ka rawn react hlek hlek duh a, chu chu entir nan, rawngbawltu kan lo nih ve tawh chuan keimahni kha kan in maintenance ve, keimahni khan kan neih ve a ngai a awm thin a. Chumi tur chuan sermon kan neih ngei ngei tur chi, ṭawngṭaina kan neih ngei ngei tur chi khang ho te te kha a awm a. Chu chu khatiang ho kha kan ṭawngkam hman tur te thil a awm a. Kan tlan deuh zung zung anga pakhatna chuanin worker kan nih hian inkhawm kaihhruai dan hi kan division emaw, kan policy emaw a duh ang hi eng ang nge ni tih hre chianga chumi maintenance tur chuan ṭan kan la tur a ni. Member tlemna pawh ni sela a tih theih ang tawk ti hram hram tura ṭan lak kha kan tih tur a ni. Member pawn tlem a chumi a ti lo em a tia, a awlsam zawng ringawt ni lovin kan hna chu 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 member te zirtir kha a nih reng avangin chu laiah chuan ṭan kan lak a pawimawh a ni tih kha a ni a. Number 2, baptisma chan hi a chantirtu chu pastor ni mah sela, evangelist reng reng hi chu kan department a ni ta a. Ministry a la thawk zawng zawng te tana kan chanvo a nih avangin, chantirtu kan nih dawn lo avanga inthlahdah tur ni loin a hmun hi kan pan ngei ngei a ngai a. An hming kan sawi dawn nge mani aw? Vawi khat chu kan sawi mai ange. Mahse pastor pakhat chu ka sawi lo mai teng. Pastor pakhat hianin pastor ah min ordain a, a baptist tih dan tur te min hrilh mang si lova a ti a. Pastor Z Renthlei Zohruaia khanin, "You are unfit," a ti a ni. Engati nge unfit a tihna chhan? Engati nge zirtir i ngaih? Ni dangah mi tina i kal ngai lo em mi? I hmu lo em mi? Pastor Samuel an a tih dan te kan hmu anga, Pastor Salal an a tih dan te kan hmu anga, keini kan tih dan te an lo hmu anga, mi tih dan kan hmu anga. Chulaiah chuanin, hetiang chin hi a pawi lo ni, hetiang chin hi. YouTube-ah te pawh midang tih dan te pawh kan lo hmu ve ang chu. Engtia tih tur nge tih kha inzawhna chi ni lo kha kha kan train-na tur hun a ni. Tin, baptismal vow te hi pastor-in a lak tur a ni. Mahse, worker zawng zawng hian kan nei vek tur a ni. A copy kan nei a thiang a ni. Hemi hmang hian Bible study kan pe in church te kan ti tur a ni a. Church-ah khan sermon kha mi hmang khan kan tih tur a nih avangin a vow tak lak hunah chuan hmang lo mai la, chumi hun chu kan bel em em tur thil te an ni tih kha kan sawi duh. A point kha tam deuh hlek avangin kan duh tawk leh hrih deuh mai anga. Aw, chulai chuan pastor nupui te in la ni vek dawn a. An pawimawh a ni, helai hianin. Pastor nupui te kha deacon in lo ni lo mai thei. Amaherawhchu baptisma channa program reng rengah pastor te in chhangchhiat avanga inzui thei loh chuan deacon ten mawh an phur anga. Pastor nupui in nia in tel ve na hmunah chuanin an thawmhnaw hak thlak suk tur chi kha deacon hna ni mahse, pastor nupui hna a ni. Midang khawih a thiang lo a ni. Nupui ten awm loh hunah erawh chuan remchan dan a zir chu chauh chu a ni. A nih loh chuan nupui ten kha kha chu chanvo liau liau a ni tih kha kan hriat bengvar reng a tha a. Pastor nupui lo inti smart deuh a, thil dang deuh a lo tia, deacon te maw lo a tih tir mai kha chu a nalh lem lo a ni. Nichina dress kan han sawi ang te khanin room-ah in han inthlak pawh pastor nupui tena nen chuan in inthlak engkim pawh kha a zia awm a, midang nen chuan inthlak vel pawh kha a remchang thut lo a ni. Khang a zawng zawng kha kan belh tel duh deuh hlek a ni. Hon la chu a eng rei thei lo khawp leh nghal a. Pathumna atan chuanin communion service tawi fel leh solemn kan zir a ngai a. Hei hi tin chhang siam hi kan thiam hlei thei lo hi mak ka ti a, pawi ka ti a. Kan chhang siamah hian eng nge kan material tur te? Number 1 a pawimawh chu an chhang a nia, kan hriat sa chu chhang a nia, chi a nia, tui a nia, tel a nia, a nawrna a nia, kanna a nia, maw? Fork kan hmang tel lo ṭhin hi a pawi em em a. Fork a nia, scale a nia, paper a nia, maw, pawimawh ho kha. Paper te, tin, a ṭhenah phei chuan sarang hetia a lehlama han zip phui theih chi kha a awm kha maw? Kha kha hman a ni ṭhin a ni maw? Khang te pawh kha khatiang material kha kan thiam a ngai a, chu chu tunah hian ordain in nih loh pawhin worker zawng zawng te hi chuan kan thiam belh a ṭha a ni. Tih dawn hunah ka rawn tel ve thei ngem, ka rawn en ve thei ngem, in tih hun in chhang siam danah ka lo tel ve thei ngem tih te pawh kha in dilna ah pawimawh, a pawi lo pawl tak a ni ang. Aw, tih hunah chuanin, pastor nun a tih hunah chuanin, kan pastor nupuiin a tih hunah kha chuan engtin nge ni ang? Ka van hmu ve duh e, ka van tel ve duh e tih te khatiang ang chi. Hei hi a hnip tur a nia, kan kanin a puar tur a ni lo a. A puar chuan a puar lai kha pan bik a, a kang duh ṭhin a ni. Kha kha a mawi lo a, hemi reng reng chhang hi chu a kang thiang lo a ngaih a nih avangin. Le, khe lam kha kan ṭan lak. Preparation kha thil tin a sei lai um ta. A le, sacrament a dinga preparation a bolna khan evangelist ho hi ka zau thei diu. Zau thei, zau thei. A preparation ah chuanin member tu pawh a titu in a koh te kha an tel thei vek a ni. Kha kha kan ṭawngṭai ho anga, kan ti anga, kan train ho thei a ni kha lam kha chu. A siamna kha chuan an tel thei a. Helaia a sem leh i lo ah kha chu thuhran a ni. Lai kha. Tin, chu chu kan sawi duh a. Nichinah khan an sawi tawh a, kan dah tel avangin. Tua eiho hi, a kihom val ho hi a tui hin le, chang la hin le, in ngai lo, kivui mang ji na. Aw. Kha kha, niminah chuanin keini pava khat vel kha, dawn kha a chuang ta, chhang pawh kha tam deuh a nia. Damlo hnenah kan kal a, ṭhalai la ni bawk a ti khan, ei vek rawh, in vek rawh kan ti a. Na, a no nen khan ti khan ei a, ei vek mai ni, ei zawh te vui ngai lo turin. Heta mipuiah kha chuan le tam deuh kha a remchang lo a. Ting ang kha a chuang kha rawn keng a maw? Aw. Lai kha vui. A chuang kha rawn keng. Hei ṭhenkhat kha chu, tar deuh ten nen ei tam vak thei lo a. Keini chu, nula ni bawk a kan damlo kan kha maw. Ei vek rawh, aw, ei vek thei ngam te, aw, tia a tui pawh kha no ah kan ti lo vang khan, pava no a ni tawh a maw. A bang zawng min ken tir tam deuh ni kha maw. Aw, tiang ei mai kha kha a pawi lo kha tiang kha damlo hmun in lamah te chuan maw. Helai chuanin a solemn vel engemaw kha buaithlak thei a lian deuh deuh han ti te harsat chuan chu chu ma mihring a zirin. Ei. Chunga hi ti tin kihom lai thei le. A theih loh na chuam chuang lo a hnip that chu ngai anga a chan chu kan program solemn na tur kha khami lai kha kan ngaihtuah pui tur a nih avangin a lo chuan tak sia kha chuanin, han vui vel ai khanin. Pana ding lai na. Aw. Kana experience khat chu UPC church a khat hi ka che kha na. Amahon khon neo man lo, khon len khat na hi kitol chu. Kei khon len khat a in pe kei ka don na. Aban le, aban na. No nei ma te, mo. A don hat pa pa tam tak don te. Tin, kan church ah hianin, keinin a dahna te kan nei lo a, helai hi, tun keini North East na kan practice dan hi chuanin chhang kan ei hmasa a, a zawh a tui. Hmun ṭhenkhat ah chuan a chhang leh a tui hi a rual a sem a awm tho a ni. Kha kha kan danin a khap lem lo tih kha. Ani maw pa, a theih tho a nih chuanin, tehkhin nan helai ah ṭawngṭaina kan nei kan hlan tawh sa ha chuang a awm ta maw. Kha kha phum ai khan mahni khan a ei thei tho. Kha chu kan ti ngai lo, chu nia ka hre lo. Ei tam lo la ni si lo chun, a nuah kha, ei chu chak om tho chu phum ai chun ni. Mahse, ka hre bik lo kha, kha chu kan ti lo avangin. Kha ta dam lo pek kha ro kha chun maw. An ei ta vek mai a nia, ni kha chun. Ni chu maw, Spicer kan kal lai, Pastor Thlenga khan min zil pui a phal mi a lo ti chu. Oh, kha kha chu, helai kan ei toh lo bak kha chu, kan hriat lo a, kan vui ta thin a nia maw. Kha kha chu, chun tawk rawh se a va nuam ve maw. Le inneih chungchang kha, inneih chungchang sermon hi kan sawi uar tur a ni tih hi ka duh a, ve thung a. Pastor te tih tur a ni tih avangin inneih sermon hi in lo inbuatsaih lo palh ange. Inneih dawn a nih chuan tunah hianin, evangelist kan ni a, chulai chuan inneih tur an awm tih chuan keini chu advance party kan ni, kan kal a ni. Kan kal khan zanah inkhawm kan ti a, inneih thuchah kha duh tawk kan sawi thei alawm. Kan nei tur a ni. Chutiang angin biakin hawn a nih pawhin advance party kan nia, kan kal a, biakin hlanna sermon te kan sawi ve tur a ni. A hlantu leh khalai mi tak kha a minister kha la ni lo mai la, a sermon kha kan nei tur a ni. Chu chu kan sawi tam tur a ni. Khalai khan kan buatsaih sa a tul. A chhan chu helaiah khan tawite chauh an sawi tawh a, a kim lo a, keinin duh tawkin biakin thar luh dan leh biakin thar ne Solomona hun lai te leh Nehemia hun an lawm dan te leh engkim kha kan sermon theihna hun kha awm avangin, biakin hawn dawn te chuan a nia kal loin tirhkoh te chu advance ah kan kal deuh zian lo ami, program te kan siam a, bul tifai vel kha tiang zawng zawng khan kha kha kan chance a ni. Chuan a tui deuh te pawh kha ruai ṭhen phal lo pawh a ka advance kha chuan a tui deuh chu kan ei ṭhin lo ami. Maw. Chuvang chuanin khalai kha kan sawi tel duh a. Chutiang sermon te pawh chu kan neih a ngai a ni tih leh, tin point pangana chuan child dedication te hi kan church manual a awm sa a ni a. Nu nau pawm, nau nei tir emaw, thla khat lek emaw te a lo nih phei chuan engtik hunah nge lo kal ang, a lo kal ve leh a, rang taka rei tak attention a min nghah lohna turin program kha siam hma pui vat. Tichuan a zawh lamah chuan a nau ek chhuak emaw, a tap emaw, eng emaw pawh lo ni se, khami kan program attention a min nghah reng loh nan Sabbath school a ni emaw, eng emaw kha ti lai vela siam dan remchang kan hriat te leh. Tin, nau hlanna chungchang sermon te pawh hi kan sawi ve thin a ngai a. Helaia tih ni kha chuan tawi te lo chu a remchang tawh lo a niam. Chuvangin heng hi khami nau hlan tur awm dawn a tih vel te, khatiang communion service te awm dawn phei chuan, Monday, ṭawngṭai zan aṭangin maw, Vesper aṭang khan sermon te kan lo sawi ve fo chuanin nakinah kan tih ve hun a lo thlen pawh khanin a ni sa deuh zeih dawn a ni tih kha, khatiang kha kan infuih duh a. Tin, anointing and deliverance chungchang ah te pawh hianin Bible text hi eng eng nge chhiar tur tih te pawh mahni hi kan inbuatsaih ve a ngai a. Puitling deuh nge, eng nge ni, ruhna ni em, pumna ni em, cancer ni em, eng nge ni tih te pawh Bible changin hmeh deuh hi a awm ve nia, khami a zir khanin. Chungte chu kan lo thlan chhuah lawk ve a, tiang te hi chu keimahnin, hei, mi tih dan lah kan hre lo a, mahni tih dan ni mai ang. File hi, sermon file hi kei pawh tam tak ka nei a, ka sermon ah chuanin, teaching file, effort sermon file maw, khatiang ministry, khatiang special duty file, khatiang ho chi te, a file bik kha kan dah sermon kha, tum khata ngai hlir sawi lo khanin a program chu thum hun ni mah sela khatiang khan tam tak kan sawi ve theihna tur kha a pawimawh a, chungte chu kan tih tha in ka hria tih kha kan sawi tel duh a. Tin, company organize, church organize te pawh hi worker kan nih hian kan va tel khan kan zir a ngai, kan hriat chian a ngai em em mai a. Kan pastor ten ho lam lutuk an lo ti dawn a nih pawn hetiang hi ni e, hetiang khan te khalai khan an ti a. Engtin nge helai program in siam an tih chuan, khalai an tih dan kha chutiang a nia, helai tih dan kha tiang a nia, kan manual ah hetiang a ziak a, hetia ziak a nia, tia tih hi tha lo maw, hetiang program kan lo ruahman a, Kan lo ruahman hi lai manual vangin hetiang kan lo ruahman a. Ti ang advice kha nei thei tur. Khatiang ang mithiam kha in ni tawh ni. In rilru a om le om lo a thu ni. A chhan chu keini hun laiah chuanin manual te kan la nei lo a, sap ṭawng chauh nia kan lo chhiar thiam mang si lo a, tunah chuanin lo awm tawh a, engkim a awm tawh a, khatiang ang kha kan hriat a ngai a. Pastor ṭhenkhat hi ngaihsak lutuk lo te pawh an lo awm ve thei a. Kha kha, keini a department a mi ten, maw? Minister in, minister a awm a, a department a secretary a chuanin thawktu tam tak an awm a, kha ho khanin engkim kha minister kha an guide ṭhin ang deuh bawk hian government ah pawh, helai ah pawh hianin kan staff te kan ti teh ang, kawng lehlamah chuan kan thawhpui te khan an fel chuan fel takin thil kha a tih theih kan indawm tawh, dawm tawn kha a pawimawh em em a ni tih kha. Heng program ruahman dan te hi, program ruahman tawh sa te kha kan dah ṭhang a, kan kawl ṭhang a tih dawnah chuan hei hi kha kan helai hi a ṭha zawk a, hei hi ṭha zawk ang a, hei hi kan tiang tih kha compare theih tura khatiang ang ready made nei tur ra inbuatsaih kha worker ten kan tih tur pawimawh tak a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tin, new parish induction, pastoral installation tih te hi eng chin hi nge a huam a, eng chin nge tih theih tih te kha chu a huam zau ang reng deuh thovin ka hria a. Heng kan han practice chinna hian regular ni lo mahse, kei kan practice nasa chu member ten hria sela, kan tih dan hi hria sela mi hi tih kha duhna vangin a nia. Pastor Beluma hian, "Enge nangni hi in practice viau a, nang hi enge ni?" a tia. "Manual i chhiar ngai lo mi?" ka ti. "Minister handbook i chhiar ngai lo mi?" ka ti. "Pa di pa pa ne, a di bai ti to to di pa ne," a tia. "I insawn te pon min an ti lo che mi? Nang pon i staff ho te pon an insawn vel ni ti sak ngai lo ve mi?" ka tia. "Kan lo ti lo alawm mawle," a tia maw. Ngaihsak lo kha awm ve thei a ni. Ti lo pon hlawh kha lak theih tho avang khan. Hlawh lakna lam chauh ni lovin, hetiang thil mawi, kohhrana kan thawktu thar te kan chawimawina. Eng ti turin nge an lo kal tih kha khan, kha installation khan a hriat tir a ni. Mipui nen thu inchhang te pawh awm a nih kha maw. A mawi a ni kha kha. Khami kan hman kha a pawimawh em em mai a. Chumi dawn chuan membership transfer nen a inrual a, khatiang a tih deuh thap kha a that em em na chhan chu kan awmna tur min min ruat tawh chuan kan membership kha keng pah a khatia kal a, khami installation nen khan in tih thlap kha heng te hi ngai pawimawh ila, ngai pawimawh lo tihna pawh ni chuang lovin, ngai pawimawh lo kha awm thei a nia. Worker kan nih chuan kan duty lamah khan kha lam kha han kal ila tih kha kan duh a. Tin, house blessing tih te leh hengah pawh hianin, hei hi kohhran program lutuk ang chu ni lo, mahse family program engemaw nia member ten min an tih hianin kha anga chhiar tur awm chi te pawh kha kan inbuatsaih sa ve reng reng hi ngai a ni. Min ṭawngṭai tura min tih ten khatiang ang chi ah khanin, tin, ordination of elder and deacon and deaconess han tih te pawh kha, khang sermon te pawh kha, a ni ah khan tawite chauh sawi a nih avangin a hma zanah te maw, khatiang naktuk ah kan nei dawn a tih te chuanin khang hunah hun te kan chang a nih chuan khalai mawhphurhna kha member te pawn kan leader te kan teh theih dan tur leh kan leader te pawn an chanvo an chan theihna tur khami sermon te kha keini worker te hian kan sawi ṭhin a ngai tih kha. Tin, a next ah chuanin lungphun hawnna te hi an nei ta zeuh zeuh a, church kan handbook velah te chuan awm chiah lo mahsela, keini heng lai chuan lungphun thlanah mualah chuti kha ti ti te ni avangin heng sermon te hetiang lam atana inbuatsaih te khang te pawh kha kan material kan neih sa maw, kan rilruah awm sa tur a ni tih kha. Heng hi chu pastor kher pawh a ni chuang lo va, tute pawn kan neih theih a ni vangin heng hi ngai pawimawh ila. Tin, anniversary innei a ni emaw, eng eng emaw, khatiang ang sermon chi khang te pawh kha min puitling ang khata min lo ngaih chinah chuan khatiang ang chi te kan neih a pawimawh a. Tin birthday. Hipo hi lom a um ta jeu jeu mama. Miten lo bengvar tel tel a birthday lom te hi atha. Chandel khanin kati sual don mano katia. Kan kal kha hming hriatna loi kha ka nei tlem khop mai a. Kan kal tlo, ka kohran kan tlo, hming kha kan la kim vek a, kan ti ta, computerize a kan dah vek a. Date of birth kan collect vek a. Chuanin ka phone ah khan ka dah, calendar ah kan tick chuanin, thla tin mai, ni tin deuh tho mai khan birthday chu lo awm chho deuh zut mai a. Happy birthday ka va ti thin a. A nuam khawp mai a. Chaw ei khan min ko deuh zel mai vang khanin, e khai, a fuh dawn lo ve ka ti a. Anni khi birthday ngaina chi an nia. Pu Salali awm rei lo na birthday vawi engzah nge han til hman. A til mai, mai thei nia aw. Birthday hianin buhban leh englo siam kha maw. An ti thin a, ei kha an birthday khin uar a nia, na kha kha maw. Khami ti lo tur te pawh khanin, kan va wish kha chuanin chaw ei hian lo sawm deuh khawp mai a. Ṭawngṭaina a rawn hmang rawh an an tia, ṭawngṭaina va hman kha a tawk. Chaw ei kha chu kan phut lo a nia. Kan nuin i birthday thil avang hianin i thau lutuk dawn a ni, a min tia. Ka hnathawk thei lo bawk si nen khan maw, kal thei lo nen khanin a nuam chu nuam ve a ni. Mi birthday kha Chandel ho, helai kha chu ka hre tho na ka ti ngai lo va. Chandel khan kan practice kha chu member 600 emaw vel chauh an nia, an birthday kha ka hre vek a ni. Phone nei ho zawng kha chu kan wish deuh vek mai kha chuanin a lo nuam khawp mai a. Kohhran member te birthday hriat hi chu a pawi lo khawp mai, hei chu kan tih tan ṭha in ka hria tih kha kan sawi duh a. Member te hming hriat hi pawimawh em em a ni. Pu Dalliana kha engtin nge ka tia, tun hma deuh khanin naupang sang chuang lai nia, naupang ho hi i ko thei deuh vek em ka tia. Aw, ka ko thei deuh vek chuan ka hria tia ni. Sir, a thar thar chuan lo awm tho anga chu naupang sang chuang nia, naupang hming chu i hre deuh vek mai em? A thar thar hi lut tam ve a. Ani chu hriat lo mahse. Pu Dallian chu lai chu fit ve tak a nia. A naupang sang chuang vel kha khawi lai mi pawh an hming khan a ko thei a ni. Lal Isuan ka beram te chuan ka aw an hria. Anni pawh, tiang khan kan beram te aw kan hria han tih lai tak hianin an hming hi kan hriat pawimawh hle in ka hria. Kei pawh kum 5 ka han awm bo a, ka lo chhuk leh hian damloh nen kan pension hnu nen a nia, ka hre ta lo a, helai ka awm lai kha chuan ka bial chhung mihring chu ka hre fai vekin ka hria a, kan la tlem bawk a, 500 emaw vel chauh kha kan ni a. Cycle kan hmang a, petrol a la awm lo bawk a, cycle hmang a chuan kan tlawh taima deuh a, kan bial englo vekin ka hria a. Kha kha kan zirlai pawimawh tak nichinah pawh khan an sawi tawh tho a chu member te kan hriat an harsatna te eng emaw an, engtin nge lo nih tih te kha ṭha hle in ka hria. Tukin chu kan elder ten mi rawn tlawh a, kan la tlawh chhuak lo deuh a an tia, sawtah leikawt te khatiang hrang hrang te an tlawh, tunlai kan elder ten home visit kha an bei nasa em em mai a, lawmawm khawp mai a. Chutiang te chu kan tih uar a pawimawh a ni. Tin, nau hming phuah a sawi tur chi hang kha kan neih kha ngai a, ama khan an sawi kha chu thiam ka ti khawp mai a. Nau hming phuahna Pathian thu an sawi te entawn tlak hle in ka hria. Midang te pawhin kan nau hming kan phuah dawn a nang an tia, rawngbawltu kha chu hun min lo pe mai thei. Khatiang ang tur te kha kan inbuatsaih ngai a nia. Hetiang te pawh kan nei a ngai. Nau hming phuahna te, nau hming, nau hlan kan han tih ang chi. Tin, kan tling emaw tling lo emaw, rawngbawltu kan lo nih chuan counselling nei turin min lo duh mai thei. Mi chhungkua. Chung tur te pawh chuan heng te pawh hi kan sawi fo lo mai la, inbuatsaihna keimahnia a tlachawp lutuk lo deuh inbuatsaihna kan neih a tul a ni tih kha. Effort sermon kan nei a, effort na chuan a tlangpuiin a hun a zirin a lo rei deuh hlek a. Effort sermon leh hei, church a kan sermon tiang te kan neih a ngai a. Hengah pawh hianin rawngbawltute kan lo nih hian mahni duh zawng zawng hawi lo deuh hlek a sawi a, kan behchhan, Spirit of Prophecy in a soi tum, a soi ang zawng, kan manual, kan doctrine kalh lo zawng deuh taka keini worker te chuan thubelh chian dawl kan soi a pawimawh a ni tih kha tah kan soi duh bawk a. Tin, hei ṭhenkhat hi chu in fit khawp mai a lawmthu kan soi duh a. YouTube-ah hianin, zingah hianin dar 3 vel hian ka ngaithla ṭan a, kei pawh. Hei, ama ka te nupa hmel te kan han hmu a, a lawmawm ka ti a. A mi dang dang te pawh a awm bawk a, ta, khawlaia Dimapur aṭangin Chongloi maw, Lalinmang a te, mi dang dang te. A chhiar tur ho hi chu ka chhiar chak lo em em avangin ka inthlah dah, ka mitin a zir loh vangin ka ti thei thei lo a. Ngaihthlak tur a rawn dah hi chu kan ngaithla ve a, lawmawm ka ti khawp mai a, heng lamah te hian ṭan a pawimawh hlein ka hria a. Tin, a tawpna atana thu kha lang reng deuh hlek a kan sawi duh a awm a. Kan hun laia kan tih dan kha sawi ta ila, a ṭhing tawh em mai in ti anga a dik tho a ni. Kan thawh dan ang kha sawi ngawt chi kha, khatiang anga midang kha phut ve ngawt chi pawh niin ka hre lo a, a hun a danglam a. Amaherawhchu danglam ve lo. Kan hun lai a ni maw, kan hma mite hun a ni maw, vawiin thlenga tih dan la pangngai reng a awm a, ṭhahnem ngaih, taimak. Maw, khang ho kha chu a la ngai reng tho mai ni. Ṭhahnem ngai taka tih, ṭawngṭaina nen, inpumpekna. Kha kha chu tun hunah pawh ni se a ngai reng tho. Hmalai mi tan pawh a pawimawh angin tunah pawh a pawimawh tho. Amaherawhchu kan va kal a, kan tih dan leh kan rawngbawl dan system keini Lunglei biala, Mamite khua lama biala ka thawh lai khanin kum khata voi hnih chauh kha ina hawl kha kan nei a. Thla 8 ṭha el awl taka ka min zin tir a. Khatiang em kha chu ṭha chu ka ti chiah lo a. Amaherawhchu a ṭul dan program a zir khan a ni a. Serchhip-ah Pastor, tuna a pension ta Pastor Biakvela, tirhkoh lak thar kha a nia, ka hruai a, khaw 95 tlawh chhuak turin min ti a, Seven Day awm lohna khua. Thla 4 chhungin kan han tlawh chhuak chu kan pheikhawk thar neih chhun a, kan nun min leisak puan pheikhawk te chu kan rap chhe vek a, koki hi a bel kang a, kawr a thler a, mic kan keng a, battery a khami set nen, horn nen, maw, kan Bible nen, puan nen, kan ak, kan por fap mai a, Seven Day awm lohna kan han kal chu, khang lai chuan khing Mizoram ah te chuan thingtlang ah phei chuan saum ei ram, tel an ei vak lo, vawk hriak ei an nia. Chi liah chang kha tam khawp mai a, kan cher haw khawp mai a. Khatiang kha chuanin kan hnuai hi chuanin thawk lo tura ngai ila. Amaherawhchu rawngbawlna ah hian khatiang ang hun kha ni tawh lo a, chai chuanin YouTube lamah te kan tia, kan theh darh tih kha a ni tawh a, tactic kha danglam tawh a ni. Amaherawhchu chu pawh ni sela, kan tih danah khan ṭhahnem ngaihna chu a la pangngai reng, a la ṭul reng, taimak a la ṭul reng, inhlanna a la ṭul reng. Engtinge, rilru veina takin hemi puhnat kan han ti thah deuh ṭawng maw? Meitei ṭawngin pukning changna an ti ang deuh kha. Rilru a tih takna nena kan tih erawh chu a la ṭul reng a ni. Chutiang anga rawng kan bawl loh chuan hlawh ka la thei alawm. Hlawh lak a dal chuang hleinem tih ang chauh a nih chuanin kan rawngbawlna hma kan sawn lo vang a. Keimahni khan hma kan sawn dawn lo a, a mipui lam hmasawn lo chu thuran keimahnin hma kan sawn theihna tur chuan chu inpekna chu a ni tih kha a ni sela. Tin, kan rawngbawlna ah hian Pu Kaisawna hnenah chuan ka sawi ṭhin a, Pu Kaisawn, kan awmna hmun hi a ṭha nia. Pastor Biakchhawna te ho te chu speaker ropui tak tak an nia, platform ropui tak taka speaker an nia, an chanvo a nia, an lawmawmpui a. An kal phak lohna khan kan kal a ni keini chu. Anni tlawh phak loh a ni kan tlawh ho kha maw. Ho lai, Leikot a ni emaw, khoi lai emaw, village te pawh niang miang. Khatiang kan speaker ropui tena an tlawh phak loh hmun khan Pathian thu an mamawh ve tho a. Chumi tur chu nia, kan mamawhna hmunah kha chuan Lalpan min tirhna kha lungawi taka khatiang village te nih pawhin awm lungawi kha ṭhain ka hria. Mami a tawp nan kan fak ang a. Hei, Lungleiah hotel nuam takah, in nuam takah i awm a, helai rawn awm a, rawngbawlna missionary te chu i lo chhiar ve in, i lo ngaithla in, i lo thlir ve tawh tho in ka ring a. Missionary in, in pe dawn a ni a. In pe ni ta a. A practical a rawn nih meuh hun hi chuanin, inthiarna nuam mang lo te, tihna ngai lo mang lo ah te, hnuai lamah vawkpui nen lo chang deuh te pawh lo awm ve mai thei. Khatiang hun te pawh lo awm sela, zirtir te kha nuam ve taka awm ve thei an nih lai khan, Isua hmingin jail an han tang te kha an lawm em em a, hei Isua zara ka ta ni, tih ang kha. Chutianga inlakna nen chuanin kha kha thawnthu ngaihnawm tak a ni vek a ni. Chutiangin Mizorama Lunglei nula, fel tak tak, testimony ropui tak tak, missionary chanchin maw, Baptist nula, an pa ten an phal loh em em chunga zirtirtu hnathawk bang chanchin te pawh ka ngaithla thin a nia. Kei YouTube ka thlir hian Seven Day engtin nge tih leh missionary te testimony ho hi ka ngaithla thin a, ngaihnawm ka ti em em a, min fuih em em a, ka insit em em thin a, chungah chuanin heng hi min tichaktu te an ni, pawl dang te pawh ni se, an inpekna lai tak Pathian tana khawlum hrehawm pawh pawisa lo a an kalna ang kha keini ah pawh Pathian tan a ni. Nuam tawl tura kal kan ni lova, appointment duh kan ni lova, Krista hriatpui tur kan ni tih a ni a. Tichuan 45 minute maw? A tling, a tling chiah tawh. 2 minute a nih chuanin, kan hmang full ve hram teh ang. Pathianin min duh ber a chu, heti hian 1996 Roorkee-ah seminar kan neih khan, Ministerial Council an ti a, chutah chuanin May thla khan kan kal ve a. Chuta zawhna min zawh chu, khatan pastor tam tak North East te leh South lampang, South te lovin Northern India ho nen kan awm khawm a ni. Rawngbawltu hlawhtling hi eng hi nge ni tih kha zawhna a ni a. Then chuan effort a sermon sawi thiam, mi convert thiam te an tia, an sawi sa a tha, a tha, a tha an tia, kan chhang dik hlawm mang reng reng lo mai a, an duh tak a kha. Chuta zawhna chu an nungchangah Pathian hmel lantirtute an ni, a ti a ni. Thusawi thiam lo tak pawh kan ni mai thei. Rawngbawlna khan zai thiam lo tak emaw, hlawhtling lo tak te pawh kan lo ni mai thei. Kan nungchangah khan miten Pathian an hmu em tih kha. Kan awm dan khan Pathian hmel a lantir em kha mi kha leh Seven Day Doctrine anga awm chu mite chu rawngbawltu hlawhtling an ni tih kha thutlukna a min keuhpui a ni a. Chu chuanin min ti thlamuang ve sawtin ka hria, zai lah ka thiam lo, talent kan nei lo em em mai bawk sia, mahse chu tal chu kha kha chu mawl leh thiam lamah pawh ni tawh lovin, chu lamah chuan kan nih phawt chuan chu chuan kan chanvo kha kan hlen chhuak thei ni tih kha a ni. Chumi chuan ṭan i lak u tih kha vawiin a ka sawi theih chhun ni sela, in ṭangkaipui loh pawhin, ka rawn promote a ni mai khatiang thil kha, sermon kan neih turah khan kha lampang te kha kan ngaih pawimawh tur worker kan nih chuanin, fit for i ni ang u tih kha kan chah duh cheu nia, ka lawm e.